Í dag ætlum við að byrja því að fara yfir Flexbox og síðan munum við að tala um svona CSS viðmiðunarreglur eða hvernig við getum unnið CSS í stærri verkefnum, hvernig við getum skrifað nöfn á þá aðalega svona CSS klösum á einhvern þægilegan hátt, þannig að þetta er kannski lektið núna að vera hvað á ég að skýra þetta. Nei, ég mun kynna fyrir ykkur eina leið til þess að vinna með það, en fyrst er að Flexbox. Og við erum búin að sjá þess að núna tvær leiðir sem voru notaðar til að vinna með layout hérna í gamla daga. En það var í raun position og float og það var það sem var í boði til að gera útlit. Og þegar fólk voru notað þetta til að búa til flóknir og flóknir útlit, þá kom alltaf í ljós fleiri og fleiri gallar við þetta. Þannig að það var byrjað í kringum 2010-11 að vinna í að búa til í raun einhverja nýja leið til að vinna með layout í CSS. Og síðan var þetta ennþá meira ljóst þegar að við fórum að gera svona sveigjanleg útlit eða svona responsive útlit, þar sem við þurftum að vera gera vefi sem átti að virka bæði litlum og stórum og allt þar á milli tækjum. En Flexbox er þess að ein leið til að búa til svona innan gæðslega alvöru layout í CSS. Og það er önnur leið sem við munum fara yfir til í næstu viku sem er CSS Grid sem er ennþá nýri. En Flexbox og Grid eru samt ekki mutually exclusive, það er hægt að nota þau bæði, það er ekki að velja annað hvort. En við fyrir nánu út í það í næstu viku. En þess að saga Flexbox var þannig að, já það var í 2009 sem það byrjaði að vinna í þessu. Og þá var þetta sem eitthvað nýtt display eigindi sem var það kallað Box. Síðan fór það í gegnum, var það í umræðinni þannig hjá W3C. Og 2011 var búið breytið sig yfir í Display Flexbox, 2012 Display Flex. Og síðan 2012 þá endaði þetta sem Display Flex og þá sem Candidate Recommendation. En þá eins og við fórum hans yfir í senstu tíma, þá voru einhverju vafrar búin að fara og útfæra þessar fyrri Flexbox eða Box. Þannig að hann reyndar ekki það relevant í dag, en fyrir allir eldri útgáfur af EE þá er Display Flex ekki stutt, en Flexbox er einhver liti stutt, en það er stutt það gamalt hérna spekka, það er eiginlega ekki nothæft. En í dag höfum við þetta hérna Display Flex til þess að vinna með útlit. Og þetta er orðið það stutt að þetta er bara eitthvað sem við notum alveg óhikað á öllum okkar vefjum. En með því að segja Display Flex á eitthvað element, þá erum við að segja þessu foreldri, þessu elementi, að raða öllum börnum innan sín með Flexbox. Og Flexbox er sagt, leið sem að raða börnum. Og svo getum við líka sett inline Flexbox, inline Flex, sem að læti þá foreldrið verða inline, en raða síðan börnunum sínum með Flex. En þetta er svo blokk og inline blokk. Og þegar við höfum svo gefið elementi display flex, þá segjum við að það sé flex container og börnin innan þessa flexbox, þess að ströng börn, fyrstu börnin, eru þá kölluð flex items. Þegar við höfum svona flex items, sem þetta inn í flex container, þá fer margin að haga sig öðruvísi og þá er sagt, þetta auka pláss er gleypt á alla kanta en ekki bara vinstri og hægri, þannig að margin auto, margin á alla kanta mun fara að virka eins og við myndum gera ráð fyrir að það virki með hvernig það virkar bara á vinstri og hægri án flexbox, þar að segja að við getum miðja hluti akkurat í miðjunni og síðunni. Síðan er þessum flex items eða þessum börnum er raðað eftir skilgreiningaröð í HTML, þannig að það sem er efst í trénu er fyrsta barnið og seinasta er seinasta barnið. En við getum breytt þessu með því að nota order eigindið sem að flex items taka tillit til. Þannig að við getum raðað þeim innbyrðis og við getum þannig tekið eitthvað sem er skilgreint seinast og fært það til að vera fremst eða einhverstaðar annar staðar í röðinni. En við getum haft áhrif á layoutið sem er hugsanlega fast á einhverju leiti, hvernig það kemur úr einhverju kerfi eða er skrifað með þessu order. Og við getum breytt röð í listum og þessu þar. Og þetta er bara tala
og hærri tala lætur raðast seinna í listanum. Þannig að hérna, lægri tala er hærri forgangur. Og sjálfgefið eru allir hlutir með order 0, þannig að þeir raðast bara í skilgreiningaröð. Þannig að þetta svipar til setaindex. Þannig að ef við skoðum hérna Þannig að hérna erum við með eitthvað main og við erum með þrjú box inn í þessu main og við segjum sérst main að vera inline flex og öll boxin að vera block og með eitthvað sem við sjáum hvernig lít út og þá fáum við þessi box hérna í línu sérst með þessi inline element hérna sérst strong er default inline element þannig að þetta verður í raun í inline en ef við síðan breytum þessu ég verið bara flex með því að fara í hérna og segja á foreldrið núna fyrir foreldrið að stýra því hvernig börnin raðast þannig að þá getum við breytta þessu í flex og þá mun þetta hérna element taka vera blokk element sem mun þá fylla út í alla lárétta breytt sem það hefur möguleika á og inline elementin vera fyrir ofan En elementin sem eru innan flex containersins, þau þurfa ekki að vera display flex. Þannig að þessi hér eru bara display block og geta verið display block, display inline eða hvað svo sem við viljum að þau séu. En þau munu samt raðast í raun eftir flex. Þannig að við sjáum hérna að þetta eru block element sem eru ekki að raðast í raun. Þau eru ekki að taka eins mikið lárétt pláss og þau geta. Og það út af display flex. Þannig að við tökum þetta, þá fara þau öll að reyna að taka eins mikið lárétt pláss og þau geta. En display flex breytir einhvern veginn hvernig þau haga sér, sem við munum síðan sjá núna. Og svo getum við sagt, fullkomlega miðja hluti. Þannig að þessi hringur hérna er fullkomlega miðjaður miða við hvað stór og breiður glugginn er. Það er alltaf að vera nákvæmlega í miðjunni. Og það er gert með því að segja aftur að þessi container er display flex og gefum honum hæð, þannig að hann er takið fyllt út í allan gluggan. Og síðan segjum við á barnið margin auto, hérna, stakkum það aðeins. Þannig að þetta hér virka núna til þess að miðja það bæði lárétt og lóðrétt. Þannig að við tökum þetta af, þá fer það bara upp í hérna. Ef við segjum auto 0, auto 0 0 auto minni þá er það mun að rað miðjast eins og við höfum vunnið með það áður og svona og þá raðast það jafnt á lóðrétta ásnum og aftur þetta mun í raun hætta að virka ef við tökum display flex af aftur þetta er í raun hlutur sem flex veitir okkur þetta mun halda áfram að virka en ekki auto á margin top og margin bottom. Það 25% til vinstri. Sko, þá þarfst að fara í raun að reikna til þess og sjá hvað er í kringum þig. Af því að auto er í raun segir bara eitthvað hvað er mikið pláss vinstra megin og hægra megin við mig. Og ég ætla að dreifa því jafnt, ég ætla að dreifa því automatískt, þannig að ég segi bara það eru 100 einingar og þá ætla ég að setja 50 einingar vinstra megin og 50 einingar hægra megin, hvort sem það er pixlar eða eitthvað og þannig að það mun að passa þannig. Ef þú vilt síðan fara að staðsetja einhvern veginn öðruvísi, þá þarfst að fara út í eitthvað flóknari pælingar eins og ég ætla að taka container, ég ætla að miðjan og svo ætla að taka eitthvað inn í þessum container og flytja hann með neikvæðu marginni 25% út úr foreldrinu. Þannig að þá þurfum við að fara út í meiri, svona, meira vesen. Þannig að við getum gert eitthvað svoleiðis hérna. Ef við segjum eitthvað svona og búum síðan til Sjá. Þetta ekki að taka sér. Ok.
Og svo myndum við taka hérna margin left, mínus 25%. Já, allavega, við þurfum eitthvað að fara að færa hlutina út úr containerinu sem við eru í. Það var reynda betur að nota position relative þarna. Færa það þá, ég veit að eitthvað er fullkomlega miðjað. Ég vil færa síðan eitthvað út frá því. Það þurfum hlutfallslega að færa eitthvað út frá hlutnum sem er fullkomlega miðjað. Þannig þurfum við að fara að blanda saman leiðum til þess að búa til flóknari layout. En þegar við erum með sem sagt flexbox þá erum við með þessa tvo ása sem við erum að vinna með sem er þá main axis og cross axis og síðan erum við með þess að hérna flex containerin sem er utan þessi tvö item hérna sem eru merkt 1 og 2 og þau eru síðan flex items. Síðan höfum við þess að start og end á þessum ásum en þess að þeir eru sagt, aðalás, main axis og cross, ás, cross axis. Og þeir eru ekki kallaðar x og y ásar út af því að þeir eru raun, þeir geta, við getum breytt þeim, breytt hvor er hvað, hvor er aðalásin. Þannig að við í raun höfum þessa tvo ása til að byrja með, sagt, sjálfgefið svona. Sagt, main axis er frá vinstri til hægri og cross axis er frá top til bottom, bots. Og þeir eru hotréttir hvor annan. Flex direction er síðan eigindi sem við getum nota til þess að skilgreina hvernig þessi aðalás haga sér. Og row er þess að sjálfgefi gildi fyrir hann, sem er þá í raun þetta röð, sem segir þá að aðalás er frá vinstri til hægri, nema þegar við erum í raun með skjal sem er skilgreint þannig að við séum að lesa textra frá hægri til vinstri, en þá er í raun fylgir aðalásin row skilgreiningin því hvernig texti er lesin. Þannig að við varum með vef sem var í hebresku, það sem við lesum frá hægri til vinstri, þá væri aðalás frá hægri til vinstri. Síðan höfum við row reverse sem að snýr þá aðalásnum við, þannig að hann verið frá hægri til vinstri í flestum okkar tilfellum, eða frá vinstri til hægri ef að texti hefði þessi frá vinstri til hægri, frá hægri til vinstri. Síðan höfum við column sem segir þá að cross ásinn verði skilgreindur sem aðalás og öfugt. Þannig að þá eru raun snúið þessu 180 gráður já, og aðalásin verður frá toppi til bots verður þess að það sem cross ásin var og aðalásin verður það sem cross ásin var. Þannig að þá snúið þessu. Þannig að þá getum við látið hluti hætta eins og við sjáum hana að þeir byrjaði að raðast alltaf frá vinstri til hægri með því að segja flex direction column þá myndum við raðast frá toppi til bots. Og svo getum við aftur snúið þessu við með því að segja column reverse. Og þá mun í raun aðalásin vera frá botni til topps. Þannig að þá getum við snúið þessu á alla kanta. Við getum snúið þessu þannig að þessi hér fari hérðan og hingað og öfugt og að main fari síðan öfugt. Þannig að þetta verður í raun leið til þess að raða hlutum eins og við myndum vilja. En fellestum tilfellum notum við bara flex direction row þurfum ekkert að breyta eða flex direction column þegar við viljum að hérna, hlutinir okkar raðist niður. En þegar við erum með einhvern svona flex container og flex item og við höfum mörg flex item inn í flex containerinum þá munir enn flexbox reyna sjálfgefið að troða öllum þessum itemum á aðalásin eins og hægt er og minka þau bara þannig að það séu no pláss til þess að komast öll fyrir. En við getum notað flex wrap eigindið til þess að breyta þessari hegðun og þá segjum við sjálfgefið no wrap sem er sem sagt ekki flæða í nýja línu þannig að það er einnig bara öllu troðið á eina línu og með wrap þá ef að það er ekki pláss þá flæðum við í nýja línu sem er þá frá vinstri til hægri eða hægri til vinstri eftir því hvernig flex direction er skilgreint. Þannig að þetta fyrir að hæða sér eins og float að því leiti að það er reynt að koma öllum hlutunum fyrir, leið að þau komast ekki fyrir, þá er búin til ný lína sem að þeim er troðið á. Og ef það komast ekki lengur fyrir á þeirri línu, þá er búin til enn önnur lína. Þannig að þetta er í raun það að leifa hlutunum að taka pláss niður eða þá bara að troða þeim á þessu línu. Og svo er þetta að segja þeim að ekki fara frá vinstri til hægri, heldur fara frá hægri til vinstri eða öfugt.
Þannig að við getum ráðið í hvort að itemin fari fyrst vinstra megin eða fyrst hægra megin og svo fáum við restina á eftir sér. Síðan þegar við erum farin að ráða hlutum á þessar línur þá fyrir að skipta okkur máli hvernig við ætlum að láta hlutina hvernig bilið verður stjórnað fyrir þau. Og justify content skilgreinir sem sagt hvernig þessum flex itemum er ráða á aðalásinn. Þá getum við gefið því nokkur gildi eins og flex start sem að raðar þeim þá við byrjunum á ásnum eða flex end raðar þeim við endan á ásnum. Center, þess að raðar þeim fyrir miðjum ásnum. Space between, þá er það í raun fundið út hvað er mikið pláss í boði eftir að það er búið að setja þessa hluti á ásinn og dreifa þessu plássi á milli eða around sem er þá í raun á milli og vinstra á hægra megin við þá. Þannig að þá fáum við í raun ef að þessi grái kassi hér er flex containerin og það eru þrjú flex item, flex start myndi þá raða þeim frá byrjuninu á ásnum, flex end frá endanum á ásnum, center í raun miðjar þá, þannig að það verði jafnt bil vinstra á hægra megin, space between, þannig að það verði jafnt bil á milli þeirra og space around, þannig að það væri í raun það er tveir hlutfallspartar á milli og einn hérna á aftan. Þannig að ef það eru sex einingar sem við getum dreift, þá setjum við eina einingu hér, tvær á milli og eina í endan. Síðan höfum við align content og það skilgreinir staðsetningu innan línu á krossásnum. Þannig að við höfum þessar línur, þannig að við erum með flex wrap, þannig að við fáum marga línur, þá viljum við innan línunar geta hlutinni verið misháir og þá viljum við geta stjórna því hvernig þeir raðast þar inni og þá getum við notað align content. Þá getum við sagt stretch sem er sjálfgefið, það lætur í raun alla hlutin að verða jafn háa innan línunar. Flex start við byrjun, flex end við enda, center við miðju eða baseline jafn með við baseline á textanum. Þannig að þá fáum við sérst, innan línu þetta. Þetta er sjálfgefna hefðunin hérna, að láta alla hluti verða jafn háa, teygja úr þeim, þannig að þið fáum allir sömu hæð. Flex start, láta það allar byrja við efstu línuna en síðan fá bara það pláss á hæðina sem þið þurfa og flex end við endan, center í miðjuna og baseline við þá einhver texta sem að gengur í gegnum öll elementin í flex containerum, öll flex itemum. Þetta hérna að geta gert svona stretch var í raun lengi vel mjög erfitt að láta gera klassiska. Útlitið sem að maður útfæri með þessu er síða sem er með einhvern haus og svo tvo dálka, kannski eitthvað valmynd vinstra megin og eitthvað meginmál og valmyndin og meginmálin eru nákvæmlega jafnhá. Þetta er ekki hægt svo vel sé nema með því að nota flexbox. Þá getum við raun látið bara flex container innihalda eitthvað nav og main eða nav og article og þau munu síðan eftir því sem að efnið í öðrum mun aukast, þá munu raun hitt halda sömu hæðinni. Og þá getum við látið til dæmis sama litin vera, eða við getum litað eitthvað í valmyndinni eitthvað svoleiðis. Síðan getum við með align self látið eitthvað ákveðið flex item draga sig út úr þessu, hvernig þetta er gert, og stjórnað sér sjálft. Þannig að þá getum það fengið við getum verið með align stretch nema svo eru við með eitt sem er með align self start. Þá mun það í raun vera standa út úr að því leiti að það mun ekki vera stretcha heldur mun að taka það plássinn að þarf og vera að aligna við byrjunina á ásnum. Og síðan að lokum þá höfum við align items sem er þá á bar við ef við erum með flex wrap og það er þá hvernig þessar línur munu raða sér á krossásnum innbyrðis á milli lína. Síðan innan lína notum við align content en línurnar align items. Og þá getum við aftur stretch, þannig að línurnar tegðar til að taka allt pláss eða flex start, end, center, space between eða space around. Þannig að þá fáum við í raun hérna, hér erum við með þrjár línur og hérna eru línurnar allar raðaðar sem sagt með stretch, þannig að þær eru alltaf að jafnháa öll iteminn innan línuna en síðan línuna sjálfar eru hérna færðar upp
eru miðjaðar í endanum með space between, space around eða stretch, þannig að allar línurnar verða jafn háar. Þannig að með þessu getum við stýrt hvernig bæði einstök item eru raðast innbyrðis á einhverjum línum og síðan hvernig allar þessar línur haga sér. Síðan þessi item hérna sem eru sem sagt einu sér hérna inn í öllum þessum flex containerum, þessi flex item, við getum stýrt stærðunum á þeim og hvernig þau taka pláss til sín. Þannig að við erum eitthvað ákveðið hlut sem að við viljum að stækki, til dæmis efnisvæði fyrir eitthvað hlut sem við erum með, hann á að stækka meira en einhver fótur sem er með minna mikilvægum upplýsingum eða titillinn. Og þá getum við stýrt því með flex grow, flex shrink og flex basis. En sem sagt, flex grow er einhver rauntala sem við getum stýrt fyrir flex item sem segir hvernig á flex itemið að stækka í hlutfalli við önnur flex item. Sjálfgefið er 0 sem þýðir bara að vafrin mun reyna að stjórna þessu þannig að þetta líti sér best út, þannig að öll itemin fái jafnt pláss. Og þetta er sem þetta kallað einhver growth factor. Og ef sem sagt öll flex itemin hafa einn sem hennan growth factor, þá taka þau öll jafnt pláss og mun öll fá jafn mikið pláss eftir þessu pláss sér til staðar. Ef eitt item hefur 2 í flex grow en önnur hafa 1, fær sem sagt, þetta sem hefur 2, tvisvar sinnum meira pláss, en hinn fá sem sagt, jafnt drift restina. Þannig að þetta er í raun, þannig að ef það eru 2 og svo 2 með 1, þá eru samtals 4 einingar í boði og þá mun það hlutfallslega taka tvisvar sinnum meira en hinn fá einn part. Og ef við skilgjum þess að flex grow bara fyrir einhvern eitt hlut, þá mun það taka til sín allt plássið sem gefst á meðan að hinn iteminn munu bara fá nákvæmlega sem þið þurfa en ekki meira. Flex shrink er síðan skilgreint eins og þetta flex grow en stýri þá eru hvernig flex itemið fyrir að minka. Þannig að það eru bara öfugt við þetta, þannig að eftir því sem að þið eru með hærri tölu því meira vill þetta item minka hlutfallslega við önnur sem eru með þar lægri tölur. Og sjálfgefið er 1, sem þýðir þá er raun og öll itemunum viljast minka hlutfallslega jafn mikið. Og síðan er flex basis, það skilgreinir upphafstærðin á flex item, áður en að plássi er drift til flex itemuna. Þannig að þá getum við, ef við erum með sjálfgefna gildið auto, því það bara að einhver hlutur tekur einhver ákveðna breytt, við erum með einhverja mynd, einhver texta, myndin tekur einhver ákveði pláss og textin tekur einhver ákveði pláss. Og það er í raun bara að reikna út hversu mikið þarf. En síðan ef við gefum við þessu eitthvað gildi, eins og til þess myndin á alltaf að vera 200 pixlar, þá munir raun það flex item vera 200 pixlar. Og vera í raun reiknað þannig, það mun alltaf vera 200 pixlar. Og síðan mun að stækka eða minka eftir því hvernig flex shrink eða grow er skilgreint. Og til þess að skilgreina alltaf þessi 3 gildi, þá notum við flex shorthandið, og þá er það fyrsta flex grow og ef við skilgreinum bara eitt gildi þá erum við að skilgreina fyrir í raun öll þessi 3 gildi en láta sér vafran rekna út hvernig þau tengjast innbyrðis. Þannig ef við segjum flex initial sem er sjálfgefna gildið þá munu flex item minka ef það er ekki no plus en stækka en ekki umfram hver er við og hætt skilgreint á hlutnum eða flex iteminu. Auto, þá mun það virða sér við og hætt á flex iteminum en stækka til að fá auka pláss í flexbóksinu. Og non, þá mun item hvorki minka niður stækka. Það mun bara vera nákvæmlega það stór, jafn stór og þau eru. Þetta er reiknu stærð þeirra. Og eftir því sem við stækkum, þá mun bara aukast bilið á milli þeirra. Og ef við skilgreinum tölu, þá erum við að tilgreina hlutfall þess flex items sem er með þessa tölu. Við erum að tilgreina hver er í raun growth factorinn á þessu itemi. Þetta er fyrir flex shorthandið. En við munum nota það til að skilgreina grow af því að það munir raun þá skilgreina shrink og basis í rétt miða við önnur item. Síðan ef við setjum 2 tölur þá erum við að setja grow og shrink faktor, og ef við setjum 3 tölur þá setjum við grow og svo shrink og svo basis. Þannig ef við skilgreinum flex 1, 0, 300 pixlar,
þá erum við að segja upprunlega á að reikna stærðin sem 300 pixla á þessu flex itemi og þessi stærð má aukast, hún má gróa en hún má ekki minka af því að flex grow er þarna 0 þannig að hún mun aldrei verða minni en 300 pixlar en má verða meiri þannig að þá hefur við hérna nokkuð dæmi og skoðum þetta bara hérna Þannig að við höfum alltaf einhvern container hérna og hann er display flex. Þannig að ef við tökum hann af þá mun allir hlutinni fara að raða sér bara eins og það væri í eðlilegu flæði. En sérst, við það setja display flex þá förum við að fá flex röðin á þetta. Og hérna höfum við fá box og hérna höfum við justify content space around. Þannig að við tökum það af þá fáum við einhvern flex start. Og ef við hérna eyðum út gildinu hérna, þá getum við skoða hver munurinn er. Center, þá ráðast við miðjuna. Flex end við endan. Flex start við byrjununa. Space around, þá dreifum við plássinu bæði fyrir framan og á milli þeirra. Space between, þá setjum við allt auka plássinu milli þeirra. Space evenly, þá var þetta raunin sett í jafnt pláss alla hérna. Og svo erum við með hérna flex wrap wrap sem því er að eftir því sem að bætast við fleiri box þá munir þeim vera tróðið á þessa línu þannig að við höfum dæmið það hérna en bara við sjáum hvað gerist ef við bara afritum þessi box og bætum við ekki inn í það, heldur hérna, inn í containerin þá er hann kemur nýtt, ekki inn í, hérna þá kemur nýtt box já, hérna erum við að wrapa þannig að svona eftir því sem við bætum við fleiri boxum þá er þeim tróðið á þessa línu og eftir því þá þegar við lendum í því að boxin hafi ekki lengur pláss til að vera birt inn á línunni af því að hvert box vill vera 29% og þá fara þau bara ítast út úr containerum Þannig að þá gætu við vilja að vera með þetta flex wrap sem þýðir að þau munu í raun fara að flæða í nýja línur eftir því sem að það þarf pláss fyrir í box. Síðan höfum við hérna mörg box með mismunandi hæðir og þá erum við farin að koma á það að við erum að fara að raða þeim línunum þannig að hvert box fer á flexlínu þannig að hérna höfum við eina flexlínu síðan þegar fjórðabóksu kemur og það er ekki lengur pláss fyrir það þá er búin til ný lína hér og með þess að align items erum við að raða því hvernig boxin raðast innan línunar þannig að þá getum við sett á þennan container sett sjálfgefna gildi hérna er stretch þannig að við kveikum á þess að þurr hendur þessu út, þá getum við verið með baseline eða center flex end og start og stretch sem að togar það til að vera jafnhá þannig hérna er þetta með stretch og við lótum síðan hérna hérna höfum við mörg box með wrap mismunandi hæð á iteminum Align item stretch og align content space between. Þannig hérna erum við farin að stretcha hvert box til þess að vera jafn stórt og hinn boxin eru. Þannig ef við stækkum eitthvað ákveðu box þá stækka öll hinn í hlutfalli við það. Þannig að þau eru öll jafn stór innan línunar. Þannig að þessi hérna box eru svona stór en það hefur ekki áhrif á þessi box hérna fyrir neðan þegar þau eru nýrri línu. Og síðan erum við í flex containernum að raða bæði hvernig itemin raðast, línurnar raðast og hvernig hlutin raðast innan línu þannig að með þessu þá getum við fara að stýra því hvernig alls konar box getur farið að koma saman inn í flex containernum og síðan þegar þetta fer að flækja staðins þá erum við með flex containera inn í flex containernum þannig að
Við getum verið að stýra því hvernig síðan okkar lítur út með Flexbox og innan síðunar hvernig einhver kassi með einhverjum boxum inn í og síðan inn í boxinu hvernig einhver titill og texti og einhverjum myndir raðast síðan þar inn í. Síðan höfum við hérna hvernig munurinn er á með Flex Direction, þannig að hérna erum við búin að breyta erinn úr því að sjálfgefið séum við með þetta row, þannig í staðan fyrir að þau raðist eins og sjálfgefið í röð, þá raðast við í dálk, þessum með column, og þá fer í raun Justify Content að stýra því hvernig plássið raðast á milli dálkana, eins og það stýrist hvernig það raðast milli raðana hér. Þannig hérna erum við búin að snúa við og láta aðalásinn verða það sem að cross-ásinn var. Og síðan hérna höfum við í raun, fyrir mig í Nei, hérna höfum við þrjá konteinera. Þessi hér, fyrsti, en betra að ráða hérna. Hér er verið að breyta sérst, röðinni á þeim. Þannig að þessi hérna er fyrstur í source orderinu í skjalinu, númer eitt hérna, en hann birtist samt ekki númer eitt, af því að við erum í raun búin að segja að hann sé með order tölu hér, þannig að núna fer hann hérna frá því að vera númer 5 í röðinni, ég vera númer 2 í röðinni og þá er það reiknast út frá því að hér er einhver sem er með mínus 1 í order, þannig að þá fer hann fremst í röðina og núna fer hann einhvern annan stað, þannig að það er einhver annar hérna sem er með order 2, þannig að svona getum við verið að breyta því hvernig er raun elementin, þessi box, er að raðast inn á þessa línur, í hvaða forgangi þau fara. Og síðan þegar við fyrir að breyta stærðinni, þá getum við sagt hérna, sem sagt þetta, flex 1.0.300 pixlar. Þannig að þetta box hér, það þarf aldrei að verða minna en 300 pixlar og það þarf aldrei að minka, en það má stækka. Þannig að ef við breytum hér og sjáum við hvernig það vill alltaf vera stærra og ítir í raun öðrum itemum yfir á nýja línu eftir því sem að minkar plássið. Þá er þá tveir hérna er með flex 1. Þannig að það er raun segir ég má stækka og ég má minka líka út af því að sjálfgefna gildi er 1. Og við setjum stækka ennþá frekar þá tekur þetta og þetta taka hlutaslega þessi hérna 2 taka hlutaslega meira pláss af því þetta er með flex 2 en ef við setjum svo flex 1 hérna þá fer það í raun að taka minna pláss hlutaslega við öll hinn iteminn en ef við hækkum þessa tölu þá fer það að vera frekast og reyna að taka eins mikið pláss og það getur svo lengi sem öll hinn iteminn hafa eitthvað pláss. Þannig að þetta hérna má aldrei verða minna en 300 pixlar, þetta hérna má aldrei verða minna en svo að það geti ekki birt efnið sem er inn í sér. En þetta hérna box mun síðan alltaf taka alla rest af öllu plássi sem er í boði. Og þetta er svona hægt og rólega ykst. Þangað til að það eru hlutáslega að fara að byggja bara miklu meira pláss en allt annað. Og síðan seinustu boxin hérna eru sem sagt, flex 1.1 sem sé ég, flex grow 1, flex shrink 1, sem sagt, ég vil stækka, ég vil minka, ég vil aldrei verið minna en 20 EM. Og hitt, ég vil stækka og ég vil minka í þessu hérna hlutfalli, þess að 2 og ég vil aldrei vera minn en 20 EM, þannig að þau eru sömu tölunar, sem því eru að box 2 mun stækka hlutfallslega hraðar, en það mun líka minka hlutfallslega hraðar. Þannig að hérna er það orðið minna en 1 boxið, þegar það segir ég vil minka 2000 hraðar en þú, sem erst með 1, en líka stækka hraðar. Þannig að svona er þetta að fara niður í að stýra mjög nákvæmlega hvernig hlutirnir haga sér í svona þegar að hlutirnir eru að flæða til á skjánum. Og það er einmitt stór partur af því sem við verum að gera í svona responsive, erum við hvað gerist þegar við erum með VF sem á að vera birtast á alls konar stærðum af skjánum. Hvernig getur þetta
Já, þú veist, við getum alveg sagt svona, við getum alveg, þá er raunin þá zoomar hún bara út á móti til þess að það passi inn á skjáin. Þannig að þá sjáum við svona ekkert svaklega vel hvað er í gangi, en svo náttúrulega þessi skjáarpi líka með mjög lága upplausn, bara eitthvað 1024 eða eitthvað, eða 1200. Þannig að þá sjáum við rétt svo hérna að það fer að minnka hraðar, að það sést ekkert svaklega vel, en við sjáum að það líka vill stækka hraðar og er hérna með meira, tekur meira pláss hérna. Síðan rétt svo yfir svona CSS í stærri verkefnum sem að þið munu aðeins lendi í þegar þið farið í sérstætt hópverkefnið. Þá munum við setja ákveðnar, þá munum við setja ákveðnar kröfur á okkur um það hvernig er að setja hlutinu upp. Og við munum nota tól til þess að við geta splittað upp verkefninu þannig að það sé þægilegra fyrir marga að vinna í því. En að því, eins og þið að vera að vinna þetta, þá erum við með eina CSS-skrá og það er svona tiltölulega einfalt. Þetta eru ekki margar línur, þetta eru kannski 200-300 línur sem við erum að vinna með og það er auðvelt að hafa yfirsýn yfir þetta. En sem leið og við erum farin að gera fleiri hluti, við erum farin að bæta inn fleiri útliti fyrir fleiri hluti, þá fer þetta að stækka og þá verður þetta mjög hratt flókið. Þegar þá förum við að þurfa að skrolla upp og niður í skjalinu okkar, við þurfum að fara að muna, býtu hvað var hérna, hvað gerði þessi klasi, hvernig stílaði ég aftur til þess að takka, hvernig virkar þetta. Við náum ekki að halda þessu öllu í hausnum okkur í einu. Og ef við pössum okkur ekki, þá getum við endað með það að vera bara með svona ég man ekki alveg hvernig þetta var, þetta virkar, ég þori ekki að brjóta þetta, þannig að ég ætla ekki að reyna að refactora þetta eða reyna að laga þetta eða nýta eitthvað sem er til. Ég þarf kannski að breyta því hvernig einhver takki lítur út. Ég bý bara til nýjan takka. Bý bara til nýjan klassa fyrir takkan og setja bara neðst í skjalið. Það er fínt. Virkar allt hitt, en svo er ég bara að halda áfram að bæta við. Og það er þetta að þú er bara að bæta við nýju CSS neðst í skjalið. Þannig að við höfum einhver takka, við erum búin að skilgreina fyrsta útlitið á takkanum okkar, var bara gert með type selector. Síðan þurftum við eitthvað aðeins öðruvísi, við byggum til, ég bý til hérna bottom class selectorinn. Síðan þurftum við að skrifa yfir það, notaði button, punktur button, sem er þá með hærra specificity en bæði button eða dot button eitt og sér. Og síðan kemur einhver sem bæti við enn öðrum fjórðu útgáfuna takkanum og nota bara button 2, það er fínt. Og til þess að koma í veg fyrir þetta, þá er oft þessi regla að setjast niður og ákveða eitthvað, hvernig ætlum við að vinna þetta saman, hvernig ætlum við að setja verkefnið upp, hvernig ætlum við að skrifa CSS-ið okkar, og hvernig ætlum við að nefna hluti, og hvernig ætlum við að skipta upp hlutum, ætlum við að nota klassa eða ætlum við að nota type selectora, hvernig skrifum við selectora yfir höfuð, ætlum við að hafa eitthvað form á því. Og hvernig höfum við layoutinu, ætlum við að nota einhverja grind, eins og CSS grid, eða ætlum við að nota flexbox, hvernig ætlum við að láta hlutina virka saman. Og fleiri af svona litlum hlutum sem að við munum læra, ef við munum svona koma stað, sem að geta skipt máli upp á það hversu þægilegt er að vinna í verkefnum. En það eru til nokkra svona tilbúna aðferðir, og SMAX er ein, Scalable and Modular Architecture for CSS, Object Oriented CSS, Suit CSS, Style Tools for UI Components og BEM sem er Block Element Modifier. En það er svona aðferð sem að ég er persónulega hrifnastur af og alltaf það er svona að æfa ykkur aðeins í. En Block Element Modifier er sérst leið til að nota selectora. Þá erum við með einn block sem er þá eitthvað hæsta stig af komponent sem er þá til dæmis foreldrið, ef við erum með einn button sem við ætlum að vinna með. Þá verður það punktur button og elementin eru þá börnin undir þessu blokki. Þannig að við verðum einhver takka sem ætlaði að vera með raun eitthvað verð sem ábyrta, þá myndum við setja það inn í eitthvað button price og þá myndum við í raun aðskilja þetta frá öðru price hlutum sem við verðum með. Þannig að segja raun þetta price er button, sem þetta er element undir blokkinu button sem er þá button underscore underscore price. Og síðan höfum við modifiers sem að breyta þá þessum blokkum okkar. Til dæmis ef við ætlum að hafa takka sem ætti að vera aðeins breiðari út yfir okkar, þá myndum við geta sagt button og svo button dastas wide. Sem myndum þá segja þetta er takki, tekur þessi alla
alla þá stíla sem takkar taka á sig, en hann er líka breiðari, þannig að það er eitthvað gert til þess að raun auka breiddin á honum. Og þá erum við með hérna HTML okkar og við erum með eitthvað button og þá notum við raun ekki type-selectora, heldur notum við alltaf class-selectora og við segjum þetta er eitthvað button og hann er með eitthvað texta hérna sem er mjólk. Og það er eitthvað hérna span button price sem er þá raun prísin á mjólkinni og hann er 100 krónur. Og svo erum við eitthvað brauð hérna og það er 200. Svo erum við eitthvað takka sem er ekki með neinu verði og það er bara fú eitthvað hérna í honum. Svo erum við einhver takka hérna sem á að geta birst inn í efni. Þá er það button sem er með modifierin inline. Og síðan höfum við þessa takka sem er bæði inline og birsti líka verðið. Og þá er hann hérna button, class button, button inline. Þannig að við notum bæði báða hlutina hérna og undir honum notum við síðan button price. Þannig að þá birstist einhvern veginn svona. Við höfum hérna takka og annan takka og enn annan taka og svo taka sem geta birst inn í einhverju efni. Og þá við raunum verðið frekar auðvelt að skrifa hvað á að gera. Þannig að það segjum við hérna button er bara almenna birtingin á taka hjá okkur. Og button inline er í raun eins nema hann notar inline flex til þess að geta birst hérna inn í efninu. Og button price er þá í raun einhver leið til að birta verðið. Við ætlum að segja að það þarf bara að fá aðeins meira pláss minnstra megin við sig og þá er síðan að vera feilletrað. Þannig að við fáum hérna price hér. En það sem við getum þá gert er í raun, ok, span er kannski ekki besta leiðin til að vera með á þessu price. Þannig að setjum staðinn EM. Og þá þó við fáum hérna fáum að þetta verði skáletrað þá höfum við samt ennþá þetta útlit á button price-inu og við erum þannig að búin að aðskilja raun selektorun okkar frá elementunum okkar. Þannig að við getum sagt eins og hérna er í raun span sem er að nota button, en það er ekki button. Og við getum sagt a sem á að líti út eins og takki. Það er endar einhverjur stílar sem það sem á eftir að yfirskrifa eins og text decoration og liturinn. En almenna högunin að geta sett þess að eitthvað button og eitthvað price inn í button heldur sér. Og við viljum í raun laga þetta, myndum við bara geta sagt hérna text decoration none þannig að þá er þetta í raun hægt að smella þessum hlutum á alls konar hluti ánum þess að spá í því hvernig hérna hver elementin eru. Og ef við myndum síðan vilja bæta við einhverju öðru elementi sem að þetta er price, þá myndum við ekki lenda í því að vera hérna með einhver selektor sem er price, en þetta er price sem á við takka. Og svo ætlum við að gera eitthvað price sem á við titil. Þá getum við bara gert title underscore underscore price og þá erum við farin að geta endurnýtt þessa hluti. Þessi heiti, þessi price heiti eða þetta eða eitthvað annað. En skulum taka pásu til 15:58.